Demat. Marteze o peus klevet komz eus an niver aour. Un niver burzudus servez lot. Met petra e. Irio e kinnigan deoc'h klask aour en niverou hag evel just pem 3 darmaout. Re a draoù zo da lavarou diwar ben an niver aour evit four a pep tra en ur video. Vidéo-mañ e klaskim kompren edermenadur a jedi an eo. A traval revo. Termenadurioù a c'hell ar kavout war internet da skouer. Klevita. An niver aour e oa c'henver A ouz B, etre daou irder A a B, en doare ma vez ingal kenver sammad an daou irder A mui B, ouz an ini brasa A, a kenver an irder brasa A, ouz an ini biana B. Komprenet ou peus? Un tamm diez eo evel se. Gwelloc'h e vo implijout brastresoù. Gwelloc'h a toster ouz termenadur Euclid, ur matematik ur gresian, hag a veve tro-dro tric'hant vloaz ken Jesus Christ. Neuze, emañ o vont da welout an traoù tamm-ha-tamm, evit kompren eus petra zo koz, a war-lerc'h e relim jedi an niver aour gant formulennoù gwelet e c'henta klas. Tresom ul linen, ur segment evit bezañ resis. Muzulion an eeun, rannomp an eeun e daou, muzulion an daou segment, kemeron irder ar segment orin, ar segment abez, rannomp an eeun dre irder ar segment glas, an ini brasa bremañ, hat kemeron irder ar segment glas, a rannomp an eeun dre irder ar segment ruz, an ini biana, kenveriomp an disoc'ho, evel just ne ket ar memes tra. Hat kemeron bremañ ar memes segment, ar memes irder dezhañ, met rannomp an eeun en un doare disheñvel. Muzuliomp an daou segment nevez, a jedomp an diogevren. An irder hollek dre irder ar brasa segment, a irder ar brasa segment dre irder an ini biana. Jedomp an disoc'ho, ar wechmañ in tost tre an eil ouz egile. Tost emaomp ouz ar pezh a glaskomp. Ranna ur segment e daou, en doare ma vefe ingal an diogevren. Da lavaroude, en doare ma vefe ingal a c'henver etre an irder hollek hag irder ar segment bras, hag a c'henver etre irder ar segment bras hag ini ar segment bihan. Penaos ober evit ma vefe ingal an daou zisor. A treomp ar memes tra, met gant an algebr ar wechmañ. Hat kemeron ur segment, met di an avez e vuzul. Rannomp an eeun e daou, kemeron a lizeren A evit irder ar brasa segment, a B evit irder an ini biana. Egise, an irder hollek zo par da A mui B. Gellout a reomp skriva ar memes kevrenno, an irder hollek rannet dre irder ar segment bras, irder ar segment bras rannet dre ini ar segment bihan. A fellout a ra deomp kaout diovech ar memes disor, fi a vo graet an eeun an niver aour. Bremañ, klaskomp kavout fi diwar an daou gevatalder an eus bet. Kemeromp an ini kenta hag elpennomp an eeun. Treus furmomp ar gevren, A rannet dre A zo par da unan, sellamp ouz an eil kevatalder ur boa kavet. A var B zo ginat B var A, neuze B var A zo par da unan var fi. Lies kementomp ar kevatalder a bez dre fi. Lakaomp an oldermoù a gleiz, en em gavout a reomp gant ur gevatalen eil derez. A gouzout a reomp diskoulmañ ar seurt kevatalen. Da genta, skrivomp an diskriminant, krouizien B karez nemet P var a C. Jedomp ar pezh an eus kavet, pozitivel eo an diskriminant, neuze e vo daou ziskoulm. X unan zo par da nemet B nemet grouizien delta var daou A, hag x daou zo par da nemet B mui grouizien delta var daou A. Ez eo simpladenn tammig an daou zisor.
jedom ivez an talvoudou neset, ne vo dalc'het ganeomp nemet an eil hag ur c'heñver negativel n'en deus sterbet er geometriez. Bremañ e komprenom gwelloc'h, pe un tammig gwelloc'h, petra eo an niver aour. Gellet an eus jedi an eeun, met e ster a chom difetis un tamm. Troc'ha ur segment, evit an emgavout gant daou gouplat segmentoù ken feurel, ne ket gwall sklaer. Un doare all da welout an traoù zo, gant ar geometriez ivez hag a gavant skleroc'h. Met travalc'h on eus bet, kaloneg oc'h bet, gwelet e vo en ur video all. Kenavo!